Everybody in the house tonight, come on now. Non-discreet, my style is chic. We all family, meet and greet. Stand up, don't recline your seats, cause I'm about to take you behind the beats. Sans toi, Kool Herc, nous ne serions pas là. Jay-Z remonte loin aux origines et rend hommage au parrain du rap. C'est sûr. Et Jay-Z est le roi de New York, le berceau du hip-hop. Là où tout a commencé pour Kool Herc. Mais pour raconter l'histoire du hip-hop, il faut quitter le Bronx et s'envoler vers Trench Town, en Jamaïque. C'est de là que vient Clive Campbell, qui deviendra plus tard Kool Herc. Clive grandit bercé par le son des sound systems. C'est des discothèques mobiles équipées d'enceintes géantes et d'une super collection de disques. Chaque sound system a son selector, dont le rôle est de choisir les disques qui passent. Un pro de l'ambiance, quoi. Et un MC, qu'en Jamaïque on appelle le DJ. Comme à l'époque il n'avait qu'une seule platine, son rôle était de chauffer le public entre les morceaux. Le DJ prenait le micro pendant que le selector changeait les disques. Au bout d'un moment, ils se sont mis à parler aussi sur les chansons. On appelle ça toaster. Et une chanson, c'est comme une tranche de pain. Une fois toasté, c'est encore meilleur. Le premier à faire ça, c'était Count Machuki. Mais celui qui l'a popularisé, c'est un DJ qui s'appelle U-Roy. Mon roi. Let's have some fun. Say it loud. On the beach where there is a party. Goodness gracious, little children gather round our dinner because we're gonna have a party. Come on in and sing a song, baby, and do your thing and swing. Avec U-Roy, le toasting prend une nouvelle dimension. Quand il passe une version instrumentale du disque de reggae On the Beach des Paragons, sur laquelle il toast carrément du début à la fin. Grâce à lui, le toasting devient une forme d'art. Et le DJ devient l'âme du sound system. Bientôt, Clive déménage dans le Bronx avec sa famille. Il essaie de s'adapter et de se faire accepter dans les rues de New York. Il se choisit comme nom de graffeur Kool. Il n'allait quand même pas taguer Clive. Et quand il se met à dominer les terrains de basket, Kool devient Kool Herc, tel un Hercule des paniers. Sa sœur Cindy a aussi de la suite dans les idées. Comme elle a besoin d'argent pour s'acheter des fringues pour la rentrée, elle organise une fête. Ce sera toi le DJ. Trop bien. Cindy loue la salle des fêtes de leur immeuble. C'est là que tout va commencer. L'entrée n'est pas chère, 25 cents pour les filles, 50 pour les garçons. C'est papa qui gère les boissons et maman le buffet. Mike, un copain de Herc, s'occupe des lumières. Et comme U-Roy à Kingston, Kool Herc va devenir l'âme de la fête. This is DJ Kool Herc. Get ready. Pas vraiment. Quand Herc commence par passer du reggae qui aurait mis le feu en Jamaïque... Dans le Bronx, ça ne prend pas. Alors Herc va donner aux danseurs du Bronx ce qu'ils veulent. Du funk. Et il va toaster par-dessus. Ok Mike on the lights. You never heard it like this before and you back for more and more and more. Ça pourrait bien être le point de départ de quelque chose d'énorme. Tu m'étonnes. Déjà Cindy récolte $500 avec sa fête. Et dès le lendemain, le nom de DJ Kool Herc est sur toutes les lèvres dans le Bronx. Un an plus tard, il organise des block parties. C'est un espace de liberté pour les jeunes du Bronx, ouvert à tous, où ils peuvent être eux-mêmes tranquilles et faire la fête. Herc va aussi inventer un truc nouveau. Il avait remarqué que les danseurs attendaient avec impatience la partie instrumentale des chansons, le break. Le break était donc la partie la plus dansante. D'où breakdance. Exactement. Herc se rend compte qu'il peut faire durer le break autant qu'il veut, en passant d'une platine à une autre. Avec 2 exemplaires du même disque, une technique qu'il appelle... le sampling. Enfin, au début, il appelait ça le manège. Mais c'est vrai que c'est l'origine du sampling. Herc se met en quête de chansons avec les meilleurs breaks pour ensuite les jouer en boucle. Son arme secrète, c'est Apache, un titre obscur de funk par un groupe au nom génial, The Incredible Bongo Band. B-boys, B-girls, are you ready? Welcome, Mamelo, to the beat, yo. You don't stop. This is the joint. Herc n'a pas assez de ses 2 mains pour toaster et gérer les platines en même temps. Alors il passe le micro à son pote Coke La Rock, qui lui ne toaste plus mais rappe. C'est le tout premier MC. There's no story can be told, there's no horse can be rolled, and no bull can be stopped. Ain't a disco we can rock. Herc, Herc, who's the man with the master plan from the land of grace to grace? Herc, Herc. Le hip-hop est né. Et avec lui le rap, le DJing, le breakdance et le graffiti. D'autres jeunes comme Grandmaster Flash et Curtis Blow se joignent à la fête. Et ce nouveau son se répand dans toute la ville. Seulement à l'époque, c'était un truc qui ne se faisait qu'en live dans les soirées. Personne n'avait jamais pensé à l'enregistrer. Jusqu'en 79, quand Sugar Hill Gang sort Rapper's Delight. Qui va changer le monde à tout jamais. I said the hip hop, the hip it to the hip hop, you don't stop the rocker to the bang bang boogie. Say up jump the boogie to the rhythm of the boogie to beat. Now what you hear is not a test. I'm rapping to the beat, and me
the groove, and my friends are gonna try to move your feet. Avec sa mélodie reprise sur un morceau de Chic, le groupe de disco, c'est officiellement le tout premier disque de rap. Et ça fait un carton. Le hip-hop, de Kool Herc à Jay-Z, de Queen Latifah à Nicki Minaj, c'est une culture qui vient du Bronx. Mais dont les racines sont en Jamaïque. De Kingston à New York, puis à travers le monde, le rap a transformé la pop presque instantanément. Et pour toujours. Parce que la musique, c'est vraiment une grande famille. We are family. Yes, sir. Everybody in the house tonight, come on now. Non-discreet, my style is chic. We all family, meet and greet. Stand up, don't recline your seats, cause I'm about to take you behind the beats.